Straeon o'r Beibl, Sacheus. Hwn yw Sacheus. Hey there! Casglwr trethi cyfoethog iawn. Roedd pobl yn casau casglwr trethi oherwydd ei bod yn twyllio ac yn anonest. Roedd Sacheus yn byw yn Jericho ac un diwrnod roedd Iesu'n teithio drwy Jericho. Iesu mynd ymlaen. Mae Iesu yma! Woohoo! Roedd Sacheus am weld yr Iesu. Hei, esgus ydych fi? Hei, gwylio'r ni'n mynd. Ond roedd yn rhy fyr i weld dros y dorf. O, o'n i? Rhedodd i le y gwyddai fod Iesu dod. Dringodd y sicr mor wydded fel y gallai weld Iesu. Pan daeth Iesu yno, edrychodd i fyny gan weld Sacheus yn y goeden. O, hello, ffrind. Hwy, fi? Ia, ti? Dywedodd wrtho, Sacheus, tyrd lawr ar frys, rhaid i mi aros yn dy dŷ di heddiw. Gwych! Daeth Sacheus i lawr fel mellten, mi oedd y mor hapus i groesawu Iesu di. Cwynodd y bobl wrth weld hyn. Ag! Edrychwch efo pwy mae Iesu'n aros, a Sacheus yn bechadur. Ond dywedodd Sacheus wrth Iesu, fe roi hannar farian i'r clodion. Os dwi wedi tweithio rhywun, mi na i dalu nôl bedair gwaith yn fwy. Dywedodd Iesu, mae iachawdwriaeth wedi dod i'r tŷ hwn heddiw. Beth? Yn wir mae hwn yn perthyn i deulu Abraham. Daeth mab y dyn i ffeindio pobl oedd ar goll mwyn ei hachub.